Gir. Canım. Gonca bunların hepsini sen mi yedin? Hı hı. İster misin? Yok. Bak kim geldi. Kim? Goncam. Nurbanu. Ah neler oldu aşkım. Bilmiyorum. Ah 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 benim bir tanem. Zeynep, sen sarılmayacak mısın? Sarılırım tabii sarılırım. Sen de sarıl. Kızım. Sen sarılmayacak mısın? Ben mi? Hoş geldin. Hoş bulduk. Dün biraz sinirliydin. Bir şey mi oldu? Önemli bir şey değil. Arzu, benim çok vaktim yok. Kalkmam lazım. Yeni gelmiştin ama. Tamam. Gideceksen o zaman hediyeni açmadan gitme. Tutar mısın? Tabii ki. Teşekkür ederim. İşte sana hediyem buydu. Güzelmiş. Beğenmedin mi? Arzu, mesele resim değil. Mesele neymiş? Mesele bizim görüşmemiz. Bu doğru değil. Nedenmiş o? Bak, senin ailen ve Gonca'nın ailesi arasındaki bu kadar derin düşmanlık, bu kadar büyük hadiseler varken benim seninle görüşmem bana doğru gelmiyor. Şimdi mi aklına geldi bu? Ne fark eder ki? Bak, benim şimdi Gonca'nın yanında olmam lazım. Çünkü Gonca'nın bana ihtiyacı var. Sakın üzülme. Ben de hayattan bazı şeyler istiyorum. Ama olmuyor. Bu hayat böyle bir şey. Kendine iyi bak.